Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 17 nyi shinˉ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 15 tehꞈ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ te gaˇ ve hk'e te maˇ cawˇ leh laˇ? Ngaˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ ve pa taw nawˬ nyi ma naˬ leh laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw lehˬ, shu awˬ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw lehˬ, shu awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ shehˍ hpaˇ leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o luˬ peuˬ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ a pehˉ meuˇ shiˍ chi haˆ haˆ shaˉ peuˬ tuˬ loˍ ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ maˇ loˍ ve, chi pa taw kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a pehˉ meuˇ hko kanˉ te tuˬ chaw cai ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ, 7 naˍ riˍ ceh leh yaꞈ nyi teˇ htehꞈ piˇ la k'oˆ leh, awˬ hkanˉ hawˍ daꞈ leh kanˉ ca te ve yoˬ. Kanˉ te tcuh-oˬ kaꞈ, a shehˍ hpaˇ chi aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ sha, yawˇ a pehˉ meuˇ hko hk'aw a pehˉ meuˇ shiˍ chi shaˉ maˇ peuˬ la hkiˉ leh, teˇ pawˆ tcuh hk'aw ca k'awꞈ tawˆ nyi ve, 9 naˍ riˍ hk'e htaˇ teˇ moˍ chehˇ a sheˍ law ceˇ kanˉ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hko hk'aw kanˉ ca te awˬ hkanˉ maˇ cawˬ-oˬ, ngaˬ nyi leh piˇ laˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ nyi ma maˇ k'awꞈ sha sheˍ. 12 naˍ riˍ teˇ pawˆ ca nyi kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ chehˇ laˇ, oˇ teˇ moˍ kaꞈ kanˉ ca te tcuh ve. Nyi ma maˇ k'awˇ sheˍ. 3 naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ nyi ve, 3 naˍ riˍ kaꞈ chaw teˇ moˍ chehˇ a sheˍ law, oˇ teˇ moˍ k'awꞈ kanˉ ca k'awꞈ te tcuh ve. Chaw maˇ la-oˬ naˉ k'oˆ gaˇ ve, awˬ mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ teˇ moˍ, 9 naˍ riˍ teˇ moˍ, 12 naˍ riˍ teˇ moˍ, 3 naˍ riˍ teˇ moˍ te-oˬ law. Hk'e kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ peuˬ la hehˉ tiˉ dawˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ peuˬ la paˇ neˇ teˇ pawˆ tcuh hk'aw ca k'awꞈ nyi kaꞈ chaw teˇ moˍ chehˇ a ceˇ, yawˇ hui kanˉ tcuh paˍ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh, oˇ k'o nawˬ ngaˬ ve hko kanˉ ca te k'oˆ leh chi teˇ moˍ k'awꞈ hpehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ teˇ moˍ, 9 naˍ riˍ teˇ moˍ, 12 naˍ riˍ teˇ moˍ, shaˍ oˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ teˇ moˍ, 5 naˍ riˍ teˇ moˍ hpehˇ peuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ, a pehˉ meuˇ hko hk'aw kanˉ ca te k'ai ve yoˬ. 7 naˍ riˍ gaˬ leh g'aˇ hpfuhˇ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ chi awˬ yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ laˬ paˍ teˇ htehꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te teˇ naꞈ htaˇ te mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ te a paˍ dawˇ ve po htoˇ, yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ ca te leh kaꞈ teˇ htehꞈ g'a ve leh ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te leh hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ dawˇ ve. 3 naˍ riˍ laˬ paˍ teˇ htehꞈ, 12 naˍ riˍ paˍ teˇ htehꞈ, 9 naˍ riˍ paˍ teˇ htehꞈ piˇ, mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ teˇ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve. Htaꞈ maˇ pa taw nawˬ chi hk'e te leh yawˇ teˇ hkui lawˬ a kaꞈ nawˬ teˇ htehꞈ piˇ ve. Ngaˬ nawˬ awˬ hkanˉ jehˬ ve yoˬ mehˆ laˇ teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ ve mawˇ a ngaˬ shu ha k'aˉ leh piˇ gaˇ hk'e piˇ ve, nawˬ htaꞈ maˇ k'oˆ tuˬ cawˬ le. Shu g'uˇ suhˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ hk'ai maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ shu g'uˇ suhˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ hk'awꞈ nawˉ leh aˉ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ na yuˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, tawˇ pa haˉ chi ve lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ naꞈ kuˬ yuˬ a ve pa taw, teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve pa taw, nawˬ hui lehˬ shu aꞈ kehˉ kanˉ g'a te maˇ leh shu aꞈ kehˉ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Nawˬ hui mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ ca te la teˇ moˍ hk'e nawˬ hui dawˇ leh hk'a biˇ g'a tuˬ dawˇ ve, oˇ hk'e taˇ dawˇ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, nawˬ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ nawˬ hui dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˬ yonˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 12 hk'aweh, 13 hk'aweh htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˬ yonˍ, yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ laˇ leh 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ suh la paˇ neˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve cawˬ ve. Nawˬ hk'aˬ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ yonˍ ve le k'oˆ ve chi nawˬ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, nawˬ awˉ lawˉ Noˉaꞈ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ suh la paˇ neˇ htaˇ, chi hkui suhˍ chi hk'awꞈ iˉ chi hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma oˇ hk'e taˇ dawˇ taˇ hkawehˉ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le kanˉ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ. Hkawꞈ naˍ riˍ teˇ moˍ teˇ k'o chaw ca la leh kanˉ g'a te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awˇ naˍ riˍ teˇ moˍ, 12 naˍ riˍ teˇ moˍ, 3 naˍ riˍ teˇ moˍ, 5 naˍ riˍ teˇ moˍ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ miˇ yaˇ law caˇ ve, hk'aˬ maˇ haˍ ve htaꞈ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ kanˉ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw yawˇ hui htaꞈ kaꞈ awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ fuiˍ haꞈ pehˬ haꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve nyi ma leˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi kanˉ te k'o teˇ htehꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ te la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ htehꞈ piˇ laˇ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Yawˇ hk'aˬ maˇ piˇ gaˇ kaꞈ, kanˉ te shehˍ hpaˇ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ 5 naˍ riˍ ca te la ve chaw kaꞈ yawˇ teˇ htehꞈ piˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ nyi teˇ nyi chaw chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve, yawˇ teˇ naˍ riˍ tiˉ kanˉ te ve pa taw, teˇ naˍ riˍ awˬ pon ceh yawˇ piˇ a k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ nyi ma leˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yawˇ htaꞈ teˇ naꞈ yonˍ taˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ naꞈ piˇ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ ehˍ shiˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ehˍ yonˍ la ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te jaˇ-oˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve nyi ma chi teˇ hkui pa leh chi teˇ hkui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ hk'a shuˍ ehˍ naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma leˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma leˬ ve lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi. Ngaˬ hui te maˇ jaˇ leh g'a maˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ ceh nyi leh piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ tuˬ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'a hpehꞈ-ehˍ, kanˉ hk'a tawˆ-ehˍ te tawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'aˇ hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ kanˉ te ve maˇ heˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ te ve, yaꞈ nyi kanˉ te ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o awˬ hk'aw leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o nyiˇ hinˉ shehˆ hinˉ awˬ hinˉ ngaˇ hinˉ g'a ve, venˇ hk'aw te k'o teˇ meunˍ g'a ve, teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ g'a ve cawˬ ve naˉ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o nyiˇ lawehˬ ngaˇ chi shehˆ lawehˬ g'a ve cawˬ ve, awˇ lawehˬ g'a ve, ngaˇ lawehˬ g'a ve cawˬ ve, awˬ yanˇ awˬ lonˉ te k'o g'a ve cawˬ ve, oˇ Japan hk'e ve, Kaoˍliˇ hk'e ve, le Switzerland hk'e ve, Aˍmeˍriˆkaꞈ hk'e ve, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o teˇ nyi teˇ nyi ve awˬ naˍ liꞈ awˬ naˍ liꞈ cuˇ leh shu kanˉ te ve hk'aw hpu g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te leh maˍ laˇ ve chaw, g'aˇ hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ kanˉ te ve taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ, g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh te ve taˇ te ceˇ. Kanˉ chi htaꞈ shiˍ tuˬ, kanˉ chi htaꞈ na g'a tuˬ, kanˉ chi htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'o, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, teˇ nyi teˇ ceuˬ te ve, nyiˇ nyi nyiˇ ceuˬ te ve lehˬ, nawˬ teˇ chi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ kanˉ teˇ maˬ caꞈ yehˬ teˇ maˬ te ve mawˇ tawˇ kuiˬ teˇ kaˬ nawˬ kanˉ te ve laˇ. Nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te ve hk'aw nawˬ kanˉ te ve chi nawˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ te ve mehˆ. Kanˉ chi awˬ hk'aw lo nawˬ henˇ ve, nawˬ henˇ ve pa taw nawˬ shiˍ la ve, nawˬ puiˉ la ve, a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ chi hk'awꞈ chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ neˉ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ k'o leuˉ leh k'awꞈ puiˉ la ve, 15 hk'awꞈ gaˬ k'o shaˍ laꞈ hpehꞈ la ve, 20 hk'awꞈ gaˬ k'o nawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ shu kanˉ teˇ maˬ k'awꞈ te leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh kanˉ te ve teˇ ceuˬ taˇ te. Kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ leh g'aˇ hpfuhˇ te ngaˬ hui te leh g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Henˇ kaꞈ henˇ jawˬ, shawˉ kaꞈ shawˉ k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui kanˉ chi puiˉ a k'o ngaˬ hui chaw puiˉ a laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui kanˉ teˇ maˬ k'awꞈ pehˬ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ cawˬ ve chaw, paw sha ve chaw, sha hteˇ lawˇ paˇ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ te ve htaꞈ g'aˇ hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ te ve chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Kanˉ htaꞈ shiˍ htaˇ, puiˉ htaˇ hk'a gaˬ te jawˬ leh kanˉ htaꞈ hk'a leh te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ ceh kanˉ te ve k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ nyi chi nyi hk'aˬ co chi co-e kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. A shu yaꞈ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ te ve, ha pa hpfuhˇ g'a lawꞈ-ehˍ te ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ chi hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ peˬ seˍ g'a ve k'oˆ kaꞈ chi hk'e ceh hpehꞈ k'ai ve. teꞈ chiˉ kaꞈ shiˍ k'ai puiˉ k'ai kuiˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yawˬ awˬ mehꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ a laˇ g'a maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui co caˇ leh kanˉ te puiˉ ve k'o, ngaˬ hui te puiˉ k'o te puiˉ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuhˉ k'ai miˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ai juˆ caˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, tcuhˉ k'ai miˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ve aˉ paw miˬ lo, shu ve aˉ paw miˬ htaꞈ shaw caˇ ve aꞈ kehˉ, aˉ paw miˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ve caꞈ yehˬ lo kanˉ te caˇ ve aꞈ kehˉ, caꞈ yehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui co caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu geh lo g'aˇ ga ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ g'aˇ k'awꞈ hpeh piˇ g'a tuˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui chi dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ leh shiˍ leh jawˬ leh shawˉ leh puiˉ la leh uiˍ la tuˬ chi loˍ ve yoˬ. Chi pa taw shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw shu g'uˇ suhˍ gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh yoˬ law k'o, shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo teˇ geh yawˇ hui maˇ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw hui, Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve chi ve, yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ lehˬ shu taꞈ pehnˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh shiˍ leh puiˉ la pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shaˍ laꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw teˇ co e co e awˬ ceˬ te caˇ tuˬ, teˇ co e co e g'aˇ ga caˇ tuˬ ve dawˇ nyi ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw shu g'uˇ suhˍ gaˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo co caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Chi pa taw nyi ma pfuhˇ a leh te le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi le, awˬ naˍ liꞈ maˇ nyi, awˬ yanˇ maˇ nyi, kanˉ htaꞈ haꞈ leh kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh nyi ma leˬ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon ngaˬ hui hk'a lawˬ-e piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ naˍ liꞈ-e ceh g'a te aˉ kaꞈ teˇ nyi ve g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naˍ liꞈ kaꞈ teˇ paˍ k'oˆ chaw te gaˇ jaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh yawˇ g'aˇ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te ve pa taw, yawˇ htaꞈ yawˇ ve nyi ma htaꞈ nyi leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kanˉ te paˍ ve chehˇ kuiˬ te leh kanˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ shiˉ awˬ ka maˇ maˇ naꞈ piˇ pa taw, kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ loˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve hk'aw ngaˬ hui nawˇ la ve hk'oˆ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha ve nyi ma leˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh henˇ yuˬ leh te puiˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ ve chaw lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Shu geh kanˉ g'a caˇ ve awˬ lu leˬ hpehꞈ ve kaꞈ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o awˬ paw leˬ hpehꞈ la g'a ve, ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Shu hk'aˇ suh g'aꞈ leh shu maˍ ve sheˆ ve htaꞈ na ve henˇ yuˬ ve chaw kaꞈ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ k'o, shu htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ paˍ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, a shaꞈ hu leh kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ g'a henˇ g'a jawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ hk'a lehˬ ce keu tawˇ keu taˍ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ga laˇ sheˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ tuˬ pon kaꞈ awˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ meuꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ ve kaꞈ leuˉ leh uiˍ la leh G'uiˬsha ve a loˍ kanˉ te ve kaꞈ leuˉ leh daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ ve chaw kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ leh, te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ha k'aˉ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.